Derek Chris and Lisa Pineda, Renz Marion Tiamson, Nicolas Dizon, Jemabel Dizon, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ranilo, Ray Jasper, and Conrado Bisda, Betty Wong. James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layog, Maria Fatima Castro, Ruth Ann Ria, John Alfred, April Anika May, Aliana Marie and Alfredo Kayanan Jr., Jeronimo Gatus Jr., Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Jr., Joshua Angeles, Ched Alfonso, Jocelyn Heroso, Veronica De Leon, Jacqueline Bautista, Randy and Apolos Sanchez, Kat Manapat, Loberin and Maureen Lumanog, Francis Dabu, Joseph Magtoto. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Ives Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gosum, Norma Quizon, Pauline Calbag, Grena Calbag, Rodrigo Torres, Terry Davis, Roberto Huang, April Roque, Estela Dalugdugan, Feliciano Malig, Aime Marcelo. Para king kapayapan ding kaladua da ri Jerome Maria, Julia Simeon, Lauriana Pelino, Salome Jose Sr., Isabel Gloria, Evelyn Aguas, Angel Amparo, Felicidad Melanio, Paulino Francis, Patricia, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amincar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdelano, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Oseboy Between, Columbina Inco, Anita, Benjamin, Adelaida, Arturiro, Nicolas, Apolonia, Pablo, Emerehilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Marivic, Jennifer, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Marcos, Wilmar, Maximo, Encarnacion, Genaro, Brian Ian Doremon, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Myra, Pablo, Jimmy, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monk, Oscar Alistiar, Sunrise, Nicolas, Iluminada, Corazon, Criseria Presi, Caleb Lorenzo, Andrea Francisco, Marvin, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Maria, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Marcelano, Angelica, Rebecca, Antonio Cuevas, Ernesto Alfonso, Romel Medardo, Julieta, Job Karel, Joan Glian, Cornelio Dionisio, Mervin Segundina, Tess Castro, Auring Erning, Armando Factor Cañaveral, Andy Remulla, Roel Soriano, Leonardo Macaspac, Remedios Bondoc, Roel Soriano, Nel David, Rico Mungcal, Genaro David, Magdalena Regala, Federico Sanchez, Victoriano Malig Senior and Junior, Fortunata Malig, Dominador Kayanan, Delardo Parico, at karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal. I Rachel Dale, i Tiberio ning Dinalpian, Bataan, kasal ya kang Hazel L. Hernandez ning San Agustin, Betis, keng November 11 ing kasal. Ing kasal da keti Betis, pisamban. I Darwin Ocampo ning San Nicolas, Betis, kasal ya kang Michelle M. Canapin ning Olongapo City. Keng November 18, ing kasal da keti pisamban, Betis. I Jameson C. Kayanan ning Santa Ursula, kasal ya kang Siria Santos ning Lubao. Keng November 24, ing kasal da keti Betis. I Clinton N. Lim ning San Agustin, kasal ya kang Tracy Ann Guanzon ning Abucay, Bataan, keng December 28 ing kasal. Ing kasal da king Saint Dominic de Guzman Parish, Abucay, Bataan. I Juan Paulo R. Santiago ning Malolos, Bulacan, kasal ya kang Shermaine C. Francisco ning Santa Ines, Betis, keng November 19, ing kasal da king San Agustin Parish, San Fernando. Nung atin pung balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi namu pu king kura paroko o king parish office. Dakal pung salamat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu panatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, misan pa inaus na kata ning Apung Ginu, ban kapamilatan niting kekatang kapagmasusyan king banal a Eukaristia, paganakan na kekatamu, anak na katamu, at agkatan na katamung mibie-bie kaugali na. Kaugali na kata ning Apung Ginu, potang mibie-bie ta king lugud. At ing lugud tamu e mamili, nune lugud yang kalupa na ning Dios, yampang ya karing sabla, pati na karing dayuhan. Nya sa kaniting kekatamung pamitipun, buklat tala ring kekatamung pusu, bang kanita katmuan na ning Apung Ginu king kayang lugud at king kayang pakalulu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meluang kakulangan. Uli nita panigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. I Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing tau a kayang kaluguran. Pupurian at paparangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka. Pasalamatan da ka uli ning maragul mung ligaya. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing tau a kayang kaluguran. Amen. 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 Manalangin tamu. Kapurian keka, O Dios a Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, alang sikanan para king kayapan a e magmula king kekang kasunduan, at alang pangakung panenayan a e na inaluk ning lugud mu. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan a tinggap mi king kekang tipan, at ipagkalub mu kekami ing lugud tupad king kekang kautusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, Sabian mu ini karing anak nang Israel: E ye liligaligan, ni e ye lulupigan ing ninumang taung dayuan. Ganakan yu king meging dayuan kayu naman, kanitang atyu kayu Ehipto. E ye alipustan ing mebalu o ing ninumang ulila. Nung alipustan yu la, piulang maus pasaup kanaku, at aku ing Ginu, pakibatan ku la. Mikalatang ing kasbu ku at pamaten da kayu king kapamilatan ning gera. Mangabalu la ring asawa yu, at maging ulila la ring anak yu. Nung paparam na kayu mang salapi kenu man karing memalen kung kalulu, e kayu makiapus karing usureru, at e ye sukat aduananan patubu. Nung tanggapan ye ing anting pekasangla ing balabal ning metung a tau, sukat yeng ibalik keya bayu ya lumbug ing aldo. Uling ing balabal ya mu kabud ing malyari nang panakap king katawan na para e ya dimla. Nanu ing ulasan na potang matudtud ya? Nung maus yang pasaup kanaku, pakiramdaman ke, uling aku, tune kung mapaglunus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kaluguran da ka Ginu, ika ing sikanan ku. Kaluguran da ka Ginu, ika ing sikanan ku. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Kaluguran da ka Ginu, ika ing sikanan ku. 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 Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaku ing Ginu, anti yang batung maragul a e mauugun. Anti yang pader a matibe a babie kaligtasan. Kaluguran da ka Ginu, ika ing sikanan ku. Kaluguran da ka Ginu, ika ing sikanan ku. Ing kanakung Dios, batu ya waring pagsantungan, a malagwa lalu kanaku at anti yang kalasag ku. Purian ye ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sabla kung kasalanan. Kaluguran da ka Ginu, ika ing sikanan ku. Kaluguran da ka Ginu, ika ing sikanan ku. Ing kakung Ginu mabie ya, mipuri ya ing kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku yang purian. Maragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang ari. pepakitanan me king manatiling lugud. Kaluguran da ka Ginu, ika ing sikanan ku. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Ikit yu nung makananu keng mibie-bie busal yu. Ala na keng aliwang sisikasuan nune ing kekayung ikakayap. Makiapus kayu kekami at king Ginu. Tinggap ye ing mayap a balita at uli na niti, dinalan kayung dakal a kasakitan. Makanyan man, menatili pa murin kekayu ing tula a pagkalub ning Espiritu Santo. Inya naman, meging pialimbawanan da kayu ring kapatad karin Macedonia at Acaya. Uling e mu ing miras karin Macedonia at Acaya ing amanu ning Ginu king kapamilatan yu, nune mikalat karing miyayaliwang lugal ing balita tungkul king kekayung kasalpantayanan. Inya, e na kailangan kekami ing magsalita pa tungkul kaniti. Ila na mismu ring mamalita nung makananu yu keng tinggap. Ila naman ding sinabi nung makananu yung pepainggulutan ing pamanyamba karing dios-diosan, bang sumuyu king tune at mabie Dios, at manaya king pamagbalik na ibat banua ning keyang Anak, i Jesus. Ing pepasublian nang mebie, i Jesus, ya naman ing magligtas kekatamu king paintungul nang kasbu ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran ning Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mitipun la ngan ding Pariseo Inyang abalitan da nung makananu na lang sera asbuk Jesus ding Saduseo. Ating metung karela tutung biasa tungkul king batas, mengutang ya kang Jesus, ba neng pakirakpan. Kitang na, "Maestro, sanu pu ing pekamaragul diling kautusan king batas?" Pekibat nang Jesus, "Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, at king mabilug mung kaisipan. Yan ing pekamaragul diling kautusan. Ing kadua, kawangis ne naman iti, luguran me ing kapara mung tau, antimo ing sarili mu. Kareting aduang kautusan, karin ya manalumpakan ing mabilug a batas, antimu rin ing tiru da ring propeta." Ing mayap a balita na ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Neng kayi pu potang atyu ku king dalan mag-drive, metung a papansinan ku, neng kayi akit mu la reng asung gala-gala. Siguru pu ikayu apansinan yu rin, e. Potang ing metung a asu, anti ya mung dayuan, miras ya ketang metung a lugar, ing asu naman taga karin ya. Nang gawan na nitang taga karin keng dayuan a asu? E wari pu, pangusut ne. E yu apansin ita? Panagala ne, pangusut ne, pangeta ne. E pu makanyan? Buri keng gamitan pamalarawan ini. Anti na mu sasabian mu rin kekatamu ning Apung Ginu, e kayu kaugaling asu. Kaugali da kayu, uling anak da kayu. Kailangan kayung mibie-bie king lugud. King mumunang pamamasa, dimdam tamu na makananu ing Ginu pepasabi na kang Moises, sabian mu king balayan na ning Israel, e da la panasakitan, e da la lulupigan, e da la lulukuan deng dayuan. Bakit? Uling misan, pakatandanan da, meging dayuan la naman king Ehipto. Uling patse linoko ra la, patse penasakit da la, at minaus la kanaku, ngana ning Apung Ginu, pakiramdaman da, pakiramdaman ku la, at yari na ku bala kanita, ngana. Paganakan na ning Apung Ginu, itamu mu naman, dayuan tamu ngan. E tamu taga keti king yatu, king Apung Ginu tamu. At kabang atyu tamu keti king yatu, kailangan ning mayakit kekatamu, yapin ing pamikakalugud. Kailangan ing lunto kekatamu, ali mipapanyira, nune ing lunto kekatamu, yapin ing pamikakalugud. King Ebanghilyung kekatang dimdam, deng Pariseo dimdam da nung makananung i Jesus ating minta kaya rening Saduseo, memangutang la, at i Jesus anti na mung sera asbuk. Ketang karelang e ustung panlalawe, tiruanan na lang Jesus ketang ustu. At ngeni, ila naman dering Pariseo, ing gewa ra, mitipun la nanu ing masanting dang gawan, bang kanita i Jesus naman yang karelang pakirakpan. Bang kanita i Jesus naman yang karelang siran. Bang kanita i Jesus naman yang sara ra asbuk. Ating metung a biasa king batas, at minta ya karin, pintalan ne i Jesus, kitnan ne. Tandanan tamu, mangutang ya, e para mabiasa. Mangutang ya ba neng dakpan at pakisiran i Jesus. At kitang na, Ginu, sanu ing pekamaulagang dili king batas? Paining kutang. Ing Apung Ginu, inarapan na ne man, at tiru na nung nanu ing maulaga. Maulaga, luguran me ing Dios king mabilug mung pangatau, king mabilug mung bie. O ining mumuna, ngana, pero atin mu naman kadua, kalupa ne naman yan. Buri nang sabian, dening aduang areni, e la malyaring mikawani. E me malyaring luguran ing Dios, dapot isakwil mu ne man karing kalupa mung tau. Anti na mu sasabian kening mangutang, atyu ka ken, balu ku bilang leader, religious leader, pagnasan ye luguran ye ing Apung Ginu, pero atyu ku keni, buri mu kung pakirakpan, buri mu kung siran. Anti na mung tuturu nung kaluguran me ing Apung Ginu, e me apikawani ing kalupa mung tau. Ing bage tutu ne mung puwitan, e. Maralas sasabian ku pin, potang misa, lalung-lalu na potang mabasa ing ebanghelyu, atin ku pu sinabi nandin kekayu. At mekibat kayu. Nanu sinabi ku? Ing Ginu manatili ya kekayu. Manatili ya, e ya mamako. At nanu pung pekibat yu? O. Kareng pung e gana-ganang magmisa ngeni king kekatang arkidiosesis, deng atyu king pisamban ampo reng maka-online, o yan ngan ing sasabian da reng pari. Ing Ginu manatili ya kekayu. Nya e me malyaring kawani ing Apung Ginu keng para mung tau. Nya potang sisiran me ing para mung tau, e me akakit ing Apung Ginu. Potang sisiran me ing para mung tau, siguru asabi tamu, kaugali tang asu. Kaugali tamung asu. E tamu asu. Ano pu? Bage masanting la sese reng asu ne pu. Lalung-lalu na ngeni, talagang gagastusan da lang masalese de sese asu. Mepamulala ku nyang misan, keni bandang Balibago ato Angeles, atin la pang hotel deng asu. Ne? Pero andyang pakananan ta lang istiman, e tamu kalupa ra ring asu. At oy ning mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu. At balang mititipun tamu kilub na ning misa, paganakan na ning Apung Ginu nung makananu tamu dapat mibie-bie. O ining sangkan nung bakit sisimba tamu. Nya sisimba tamu bang kanita ing Apung Ginu, asundu na katamung puporma, asundu na katamung gagawan kawangis na. Nya potang tatanggapan taya ing Apung Ginu lalu na king kayang amanu, kasi nandin pu sinabi yu, nya sinabi ku, ing mayap a balita na ning kaligtasan, tinangu na ko man pu. Mayap yang balita, ne? Sana, ining mayap a balita ngeni, e taya lalakuan king pisamban. Dala taya ing mayap a balita ngeni. Pakit tamu ing lugud king Dios at kalupang tau. Tutu, e malalagwa. E malalagwa ing maging hospitable, asabi tamu. E malalagwa ing pamananggap, lalung-lalu na karing dayuhan. Deng pung Pilipinu, lalung-lalu na reng Kapampangan, neng kai makikilala tamung hospitable. Sana ing pamaging hospitable tamu, e mu muli ketang pauli tamu me-ospital ya ing metung a tau. Uling penasakit taya. Hospitable, ing buri nang sabian, penamdaman na ning tau ngeni ing pamipaulaga. Atin pung migigera ngeni, ne? Balu yu pu ita? Okay. Ing Palestine, Israel, deng aliwa mikiabe na la naman ata. Misan, king metung a lugar ating gera. At kaybat ating metung a babaing talasawa. At ketang karelang lugar, ating metung a sundalus na mekiinum at menyawad apangan uling danupan neng danupan. Pepaluban ne. Dininan neng ainum, dininan neng pamangan. Kaybat mekipagistorya ya ining babai. E ka man mitakutan kaku, ngana. Balu ku kalaban ka, ngana. Balu ku kalaban ka. Pero ing asawa ku, kalaban ye mu naman, sundalus ya. Makilaban ya naman, ngana. At ining daraptan kung mayap a ini, pagnasan ku na retang mekarakap kaya, gawan da mu naman ing kayapan a ini. Pakit da naman ing kayapan a ini. Metung ya pung masanting a aral kekatamu. Deng taung e ta kilala, e ta la lalatyan. Baka pota reng membru ra ring kekatang pamilya misan a aldo, ila mu naman deng maging dayuhan. at nanung malyari karela. Ing Apung Ginu, ausan na katamu pansin. Tutu, e malalagua ing lulugud. E naman e gana-ganang taung tanggapan mu mayap keka. At initang pwedeng lokuan na ka. But that doesn't mean we will stop being loving. Nung ali, e taya kaugali ing Apung Ginu. Ing pamisundu tamu kaniting misa, pangadi tala ring kekatang kaparokya, lalung-lalu na, para bang kanitang kalupa na ning milyari karening susulatan na nang San Pablo king kaduang pamamasa, maging pialimbawanan tamu naman. Neng kayi pu, bibiruan ke dening kanaku, deng kekatamung seminarista, ampo ining ketang aldo ri Christian, meging pari. Deng taga Betis aku, neng kayi makikilala la, gagawa la santu aku. Gagawa la santu, ne pu. Sana re santung gagawan tamu, aliwa mu retang e gagalo. Sana maging pialimbawanan kayu naman. Maging pialimbawanan tamu king pamibie-bie banal. O yan ing kekatang kayausan. Na potang mabanggit ya ing Betis, e mu itang biasa lang gawang estatwa. Nune sana potang mabanggit ya ing Betis, reng tau karin, pialimbawanan la king lugud, kayapan, at kabanalan. E tamu pu agyu itang magdili-dili. E tamu agyu. Kailangan tamu isaup na ning Apung Ginu. Nya pin nandin, nanu ing kekatang pakibat keng Salmo? Tatandanan ye pu? Kinta taya pu. Yang itang migkanta ta, kalingwan e. Nanu ing sinabi ta nandin keng Salmo, ing pakibat? Kaluguran da ka Ginu, ika ing kanakung sikanan. Maging pialimbawanan tamu sana, at ing sikanan tamu, yapin ing Apung Ginu. Amen. Talakad tana pu. Pasyag tamu ngeni ing kekatang paniwalan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo. Mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa la nang upayang Poncio Pilato. Mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu para king ikasulung ning lugud tamu king kekatang mabie at tune Dios at karing kaparatang tau, uling pagkatiwala na la kekatamu. Ing pakibat tamu pu, Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ulitan ye pu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ban ing Ginu pasulungan no ngan ding talasalpantaya king lugud da king Dios, ban aluguran taya king mabilug tang pusu, mabilug tang kaladua, mabilug tang kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ban ing Ginu, gawa nang mabie at gugunyat ing lugud da ring sablang tau, karing kapara rang tau. Ban aluguran ta la, antimo ing sarili tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ban ing Ginu, ibuklat no ring pusu tamu, karing mebalu at ulila, karing alang tuknangan, karing alang kapanintunan, ding masakit at ding ating kapansanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ban ing Ginu, papanatilian nang mabie ing lugud tamu, agyang karing ating utang kekatamu, o karing pikautangan ta makualta. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ban ing Ginu, kasyan na ing lugud na niti, at ding sablang komunidad Kristiana, ban ingatan da la agyang ding masakit diling luguran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing lugud mi. Ginu, isundu mu sanang palablaban ing lugud mu karing pusu mi, at ibie me ing balang metung kekami king metung at metung, antimo nung makananu mung binye ing sarili mu kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nanu ing gawan ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Ing sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanu ing gawan ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Uling ing sabla keka naman, keka man lelangan. Pusu at kalat madaun ku, at ing sablang mal kanaku, balang aldo miyabie taku, balang pusung mal kanaku, ing milabas pasalamat ku, ing sablang datang pa amen, bie ku metung ya sanang wa, king kapurian mu. Nanu ing gawan ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Ing sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanu ing gawan ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Uling ing sabla keka naman, keka man lelangan. Ing sablang daralanan ku, tula matusan ing bie ku, balang pamangabiayan ku, saup ning kaluguran ku, ing kalam mu balaus mu, ing sala ku sisisyan ku, bie ku ya ngening daun ku, keka, O Ginu. Nanu ing gawan ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Ing sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanu ing gawan ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Uling ing sabla keka naman, keka man lelangan. Amen, Kristo, anak ku, amen, Kristo, Ginu ku, sarili ku yayapang ku, kaligtasan ning bie tamu, ikaw ing anak ku, kayap ing anak ku, matula sanang lawan mu, malamang Ginu. Nanu ing gawan ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Ing sablang kayap at lugud, pepakit mu kanaku. Nanu ing gawan ku pa keka, O Ginu, kanakung Dios? Uling ing sabla keka naman, keka man lelangan. Kaluguran kapatad, manalangin kayu. Kanita ing kekayu at kakung daun, at tanggapan na ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu la sana reting ain a yampang mi, at busan mung ing kekaming kasuyuan pagdala na kang tula at ligaya. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban makapagbalik kami lub keka. Uli na nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming tau makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na, ring anghel ning banua, yampang da ing karelang panalangin ning kapamanyamba, kabang magsaya la king arapan mu kapilan man. Misuke sa ning siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, at ngamingan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalumpu mi, pabanalan mu la sana reteng ain king Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngan gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, ding sablang obispo, lalung-lalu na ing kaluguran ming i Apo Seto, ding sablang pari, at ding kaluguran mung anak keti king kekaming arkidiosesis, lalung-lalu na ring tinipun mu kaniting kayabakan, ban abe-abe ra kang purian at samban. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, lalung-lalu na ing kekang obispo, alipan i Enrique. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Indung Birhen na ning Dios, ing kayang kaluguran a esposo, i San Jose, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapasalamatan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula ta pu ngening ipakit na mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu ngan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, idala mu king kayang kaganapan kilub ning pusu mi ing pamakinabang a pakisuluan mi kaniting sakramento. Mananu na sanang iting pamagmasusi mikabunga karing bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lok kayu pu saglit. Kapabaluan pu, muna pung dili, malapit na pu ing desenaryu tamu para karing meyangu bie. Kareta pung bisa pang patap o connect pung kuryenti king sementeryu, malyari la pung mag-apply king opisina at mamayad minimum of 500 para king 9 days a connection. October 31, mag-start na pu ing pamagtap kuryenti, angga na pu keng November 1 pu. Dakal pung salamat. So, kaba pung panalangin tala reng kekatamung kapatad a meyangu bie, pakiabe taya pung panalangin ing obispu na pu ning Tarlac, i Bishop Enrique Macaraeg, mete ya pu, ne? Na sana ing Apung Ginu lunusan ne at ing kayang meging ministro o apostolate mamungang bie alang angga. Yan pu ing pangadi tamu, ne? Kadua, election pu kanyan, ne? Magboto kayu pu. Magboto kayu pu kanyan. Sana pu, e kayu, ala sanang magboto na magboto ka mu uling atin na kang tinggap. Sana lang makanyan, ne pu. So, na ing pamagboto, yapin ing pamagnasa na mamili tamung talakad para king mayap at ikakayap na ning kekatamung komunidad. Pangadi tala pu reng tatagal. Na sana ing Apung Ginu gawa yang milagru at pakit na karela ing lugud na at utasan ing lunto king karelang pamanimuna. Pangadi tala mu naman pu reng kalupa tamung botante. Na sana ing karelang pamagboto, akit da ini king diwa na ning karelang kasalpantayanan. Na king pamagboto ra, papakit da ing karelang pamipatutu king karelang pamisakwil king marok. Okay? So, talakad tana pu ngeni. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iting misa, masaya tana ing adaun, ume tana man ngeni, at dala tamu ing kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Sige po.